Ya, ar fichoù o tont. Un degouezh mat evit ar wech. Ah, Nicole, digarezit ac'hanon. Na, na, kudenn bet. Lavar din 'ta, pelec'h 'mañ ar C'hod du Nord bremañ? Ah ben, just a-walc'h, laouen vor, peger. Bon, respondri din pe ne ri ket? Breizh 'mañ. En tu all da Vontroulez, war-zu Pariz. Traoù zo en tu all da Vontroulez. Met n'eo ket ar Finistère ken. Ba ya, aochou an Arvor zo un tammig pelloc'h. Pezh zo Gwengamp da skouer. Gwengamp, met Gwengamp 'mañ ket e Breizh. Breizh eo ar Finistère hepken. Gwengamp zo 'ba Les Yvelines. Ket, Les Yvelines zo e-kichen Pariz. Ba e Gwengamp ivez emañ o paouez lâret. Gwelet eus amañ, Gwengamp zo war-zu Pariz, met n'emañ ket e-kichen Pariz. Komprenant seurt. Bon, Les Vosges, da skouer. Pell-mañ Les Vosges deus amañ. Les Vosges Ba ya, kichen an Alamagn, mein. Pell, mein, ya. Ha tostoc'h 'vije Gwengamp. Hag e vije e Breizh. Ben ya Bez zo Roazhon e Breizh ivez, ha Naoned. Penaos e ouiez tout an traoù-se te? Met troioù 'm eus graet, hein. Ah ya, evit ober petra? Evit al labour. Evit al labour. Ah, ken barrek e oas evit lac'hañ loenedigoù ken e oas galvet ken pell a se. Vezin ket o lac'hañ loenedigoù ken! Mont 'rin da Amsterdam evit prenañ drammoù. Ah! Setu pezh lâret milliget out. Hm? Bon, penaos 'vez graet evit mont betek ar C'hod-du-Nord neuze? Bremañ 'vez lâret aochoù an Arvor. Putain, ar broioù-se a gustum cheñch anv giz-se. N'int ket pell, e Breizh 'maint. Mais non, Breizh eo ar Finistère, ha setu tout. Ba... Mañ serr da veg bremañ. Penaos 'vez graet evit mont du-hont neuze? Ret eo mont gant an eren dous war-zu Roazhon, ha setu tout. Penaos e ran-me gant va c'houmoulenn evit mont du-hont? Me ouian ket, me. Ah, eh, peus nemet goulenn digant al lapoused. Al lapoused? Ba ya. Mais, ha me yafen re bell ha ma varfe Alain ket-se. Velfen ket eo. Oh, goulennit digantañ mont di. Alain, evit lac'hañ GG Perron, mennozh mat. Ah. An da c'houlenn digantañ, skarzh kuit bremañ. Mais, non, ket, peger... Skarzh kuit, lâr an dud. Ma n'hallan ket skarzh an dud ken. Domaj eo peger oan deut da lâret deoc'h oa bet tapet GG Perron hag emañ en toull e Brest. Na pije ket gallet lâret an dra abretoc'h? Allez, kerzh kuit bremañ! Brest. Aesoc'h 'vo din. Alain a tle gouzout pelec'h 'mañ.